Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Z tej strony Justyna Kowalcze i nowa akcja Galerii Kazimierz, świąteczny prezentownik. Ruszamy po salonach galerii w poszukiwaniu najpiękniejszych, najciekawszych, najładniejszych i najbardziej efektownych prezentów na święta. Dziś jesteśmy w salonie duńskiej marki Echo. Zobaczmy w takim razie, co Echo przygotowało pod choinkę. Pierwsza propozycja salonu Echo to portfele. Prezent piękny i praktyczny, w tym wypadku ze skóry. W związku z tym wyjątkowo warto sięgnąć po te portfele w szerokiej gamie kolorystycznej i damskie, i męskie. Dla miłośniczek drobnych, niewielkich portfeli, ale również dla pań i panów, którzy poszukują czegoś oryginalnego. Trudno wyobrazić sobie spacery w chłodne dni bez ciepłych, ale również stylowych rękawiczek. W Echo czekają na Państwa, i na panów, i na panie, pięknie uszyte, mięciutkie i bardzo ładne rękawiczki. Kolejnym ciekawym pomysłem na prezent jest pasek. Pasek damski, który będzie świetną ozdobą sukienki, bądź też pięknego wełnianego kardiganu, bądź męski, kapitalnie pasujący do jeansów. Naturalne kolory, różne odcienie brązu i czerń, klasyka, polecam. Święta bez choćby jednej pary skarpetek wydają się być świętami straconymi. Jeśli szukają Państwo oryginalnych, kolorowych, przyciągających spojrzenie skarpetek, to takie skarpety czekają w Echo, na dodatek zapakowane w efektowne pudełeczko. Kogo nie zadowalają małe, drobne prezenty, w Echo znajdzie coś większego, to torby. Uniwersalna torba i dla mężczyzn, i dla dam. Torba na laptop, czy też przepiękna szoperka z cielęcej skóry. Na koniec dodam tylko, że osoby, które nie są zdecydowane jeszcze na konkretny produkt, mogą po prostu kupić kartę podarunkową do Echo, a te, które dokonają zakupów w sklepie, mogą poprosić Panie o zapakowanie produktów na prezent, na przykład w takie piękne pudełko. Drodzy Państwo, serdecznie zapraszam do Echo po wyjątkowe, ponadczasowe i świetnej jakości prezenty. Warto tutaj zajrzeć tym bardziej, że obowiązuje już promocja sezonowa i rabaty do 50%. Serdecznie zapraszam.